Loué soit le précieux sang de notre Seigneur Jésus-Christ et le cœur immaculé de Marie. Il faut user du prudence dans l'amour du prochain, pour ne point troubler la paix de l'âme. Du révérend Père Scoupoli, chapitre 6 de la paix de l'âme. Dieu ne fait point sa demeure dans une âme sans l'embraser d'amour pour lui et de charité pour le prochain. Jésus-Christ a dit qu'il est venu apporter le feu sur la terre. L'amour de Dieu ne doit point avoir de bornes, mais la charité que nous devons au prochain a ses mesures et ses limites. On ne saurait trop aimer Dieu, mais on peut trop aimer le prochain. Si cet amour n'est modéré, il n'est capable que de nous perdre. Nous pouvons nous détruire en voulant édifier les autres. Aimons de telle sorte notre prochain, que notre âme n'en reçoive point de dommages. Le plus sûr est de ne rien faire par le seul motif de donner exemple aux autres et de leur servir de modèle, de peur qu'en pensant les sauver, nous ne nous perdions nous-mêmes. Faisons nos actions simplement et saintement, sans autre intention que de plaire à Dieu. Quand nous saurons nous humilier et reconnaître en effet ce que sont nos bonnes œuvres, nous ne nous aveuglerons pas au point de croire que ce qui nous profite si peu puisse beaucoup profiter aux autres. Le zèle que nous devons avoir pour les âmes de nos frères ne doit jamais être tel qu'il nous fasse perdre la paix intérieure. Nous aurons cette soif ardente de l'avancement spirituel du prochain, quand il aura plu à Dieu de l'exciter en nous. Mais il faut l'attendre de l'opération divine, et ne pas penser que nous puissions l'acquérir par notre sollicitude et notre zèle indiscret. Conservons à notre âme la paix et le repos d'une sainte solitude. Dieu le veut ainsi, pour l'allier et l'attacher à lui. Tenons-nous paisiblement au-dedans de nous-mêmes, en attendant que le maître de la vigne vienne nous louer. Dieu nous revêtira de son esprit quand il nous trouvera nus et dépouillés de tous les soucis et de tous les désirs de la terre. Il se souviendra de nous quand il verra que nous sommes oubliés nous-mêmes. Il se souviendra de nous quand il verra que nous nous sommes oubliés nous-mêmes. La paix régnera en nous, et son divin amour nous fera agir sans trouble, mettra la modération et la tempérance dans tous nos mouvements, et nous ferons toutes choses avec le calme et la tranquillité d'une âme que l'amour conduit. Dans cet état, le silence est un langage éloquent, et le repos dont on jouit en attendant l'opération de Dieu n'empêche pas qu'on agisse beaucoup, parce que c'est sa divine bonté qui doit tout faire en nous et avec nous. C'est sa divine bonté qui doit tout faire en nous et avec nous sans demander de nous autre chose, sinon que, nous tenant toujours humbles devant lui, nous lui présentions une âme possédée d'un seul désir, que son bon plaisir s'accomplisse en elle le plus parfaitement possible. Extrait du chapitre 10, toujours dans la rubrique de la paix de l'âme du Père Scoupoli. Petit extrait. Que votre volonté soit faite et non la mienne. De même, la faiblesse naturelle nous portera à fuir toute peine et toute tribulation. Quand elles se présenteront, vous vous sentirez découragé, et vous désirerez qu'elles s'éloignent. Mais persévérez dans l'humilité et dans la prière, jusqu'à ce qu'enfin vous n'ayez plus d'autre volonté, d'autre désir, sinon que le bon plaisir de Dieu s'accomplisse en vous. Faites en sorte que la demeure de votre cœur appartienne exclusivement à Dieu, qu'il n'y ait jamais ni fiel, ni amertume, ni répugnance volontaire à quelque chose que ce soit. N'arrêtez jamais vos yeux ni votre pensée sur les mauvaises actions d'autrui, et sans y faire de réflexion, continuez paisiblement votre route, et ne pensez à rien qu'à vous détourner de ce qui peut vous blesser. C'est un grand art pour être à Dieu, que de franchir tous les obstacles et de ne s'arrêter à aucune des choses ici-bas. C'est un grand art pour être à Dieu, que de franchir tous les obstacles et de ne s'arrêter à aucune des choses d'ici-bas.
Gloria in altissimis Deo, et intera pax omnibus bone voluntatis.